Lona ngumbongo onemiqolo ecatshulwe kwiingceba zeentliziyo ezibalisa ubunzima bothando. Lena yincindi yegazi nalo licela ukubuyela kweyalo imithambo. Ezi ziziphumo zeenyembezi ezingawelanga phantsi zabantu ekudala ndibakhalisa. Xa kunamhlanje ndintywile kwisiziba sengcinga, impixano yangaphakathi ibangela ugquzulwano phakathi kwezimvo zengqondo nentliziyo. Ndiwacofile amankazana. Yiloo nto lindonzakalisile uthando xolwa incwadi yam yezibhalo bendingaqondanga ukungcolisa ngencindi yegazi. Bendizibona ndiyikumkani kanti akumnandanga ukugula, ndiyinkomo enetshoba emankazaneni ndinganqandeki. Xa kunamhlanje amehlo asesigongxweni ndibona ngomopho. Nam ndibethwa kukungazi, ndingenwe lidimoni elingumfuziselo kaJonasi. Andiwabonanga la mangcwaba ebephakathi kwamathanga. Ndisuke ndangena kuzo ezi ntsimi kambutsi ndingazinxibanga, ndahlakula ukhula. Zanosiba mkhulu wam, kutheni ungandinqandanga? Zanosiba mkhulu wam, kutheni ungandinqandanga kwezi mpundulu? Kutheni ungandikulumkisanga? Bendiba mna le mbewu ndiyityalayo izoqhama okuhle, isigqebelo bendingasilindelanga. Bendiba ndingumdlali kanti wena sigulu ngumlamli, undikhuphe emdlalweni ndingagoranga, undikhaphela kwela naphakathi ikhaya. Xa kunamhlanje ndinukelwa kukufa nengcwaba, alisekho lona ikamva, litshabalele ngenxa yokuthanda amankazana. Akwaba kule ntsimi bendingahlakulanga, namhlanje ke kungenjenanga, akumnandanga ukujikana nelanga xa isimo sempilo singasihlanga. Lena impilo ayiqhelekanga, mna bendisoloko ndiyokonwaba ndibuya ngokulala. Lona ngumbongo onemiqolo ecatshulwe kwiinceba zentliziyo ezibali.